Við erum stödd í Tálknafjarðarskóla á Tálknafirði. Hér hafa leik- og grunnskóli verið sameinuð undir einu þaki síðan árið 2012 og þá einnig tónlistarskóli Tálknafjarðar síðan 2003 þegar húsnæði skólans var stækkað. Í Tálknafjarðarskóla lögð áhersla á umhverfisvæna, andlega og skapandi þætti í skólastarfinu. En skólinn var árið 2006 sá fyrsti á Vestfjörðum til að verða grænfánaskóli. Og við erum með mjög öflugt svona starf og hún Lára sem líka jókakennarinn að hérna hún búin að leiða þetta starf alveg ótrúlega ötulega og hún bara ótrúlega starfskraftur og það svo mikils hérna það bara til svo mikils að eiga svona fólk sem að leggur bara hjarta og sál í starfa sitt og hún algjörlega þannig. Og við reynum að vera mjög svona vistvætt skóli, við erum alltaf að finna leiði til að vera sjálfbærari. Við erum nýbúin að fyrst að kaupa á Bambahúsi sem er gróðurhús og við erum að taka þátt í verkefni sem heitir Fræti framtíðar, það frá Bólungavík og þannig að við erum alltaf að finna einhverja svona nýja leiðir til þess að nýta ennþá betur. Nú er það alveg ljóst að eitt af stóru verkefnunum í framtíðinni verður það að huga meira að umhverfinu og sjálfbærni þannig að það hlýtur að þurfa að byrja hér í skólastarfinu. Algjörlega og við viljum náttúrulega kenna krökkunum þetta að þú getur ræktað þetta í grænmeti, þú getur, við erum líka með moltutunnu þannig að við erum að byrja á því að búa til okkar eigin mold og við förum með alla úrganga út og svo hendum við þetta þara og heyi og, hérna, og erum að reyna að fara að búa til okkar eigin mold sem við ætlum svo að setja í gróðurhús okkar í vor. Og hérna og svo erum við náttúrulega bara líka að skoða pappírsnotkun. Við erum ekki með mikla svona óþarfa pappírsnotkun og við reynum að halda því algjörlega í lágmarki og við notum þá tæknina frekar. Það eru allir krakkar hérna komnir með, það eru allir krakkar í grunnskóla komnir með tæki, annarkvort Chromebook eða iPada og það náttúrulega sparar hellings pappírskostnað og við notum svona minna af bókum heldur en gert var kannski hérna áður. Og við erum að reyna að fara í þessa átt að vera svolítið svona nútímalegri og það á allt saman við grænfánastarfi líka. Finnurðu að það hjálpi til að hafa þessa tengingu milli grunn og leikskóla hérna á sama stað? Já, mér finnst þetta mjög heimilislegt. Við hérna, þau koma náttúrulega bara hérna hlaupandi ganginn, lítil eins og skríli og þetta svona lífgar upp á og krakkarnir í grunnskólanum finnst voða gaman að fara og kíkja í heimsókn og hérna og fá aðeins til þess að hérna koma inn í stofurnar og leika við þau og við bjóðum líka upp á hérna svona starfsnám og þá fá úlingarnir að fara og hérna og vinna á leikskólanum í tvo tíma á dag og hérna einu sinni viku. Þannig að við erum alltaf að reyna að tengja þetta vel og tónlistarskólinn á sömuleiðis þau fara bara í tónlist þegar það hentar stundaskráni hjá hverjum að hérna nemanda og það eru mjög margir nemendur í tónlistarnámi. Þannig að þetta hjálpast alltaf að vera svona sameinaður. Svo getum við lært af krökkunum líka að því að okkur finnst kannski svolítið erfitt stundum að hugsa öndunum okkar og andlegu hliðina og okkur finnst erfitt að hugsa öll þessi umhverfismál en þegar maður elst upp eða bara frá því að maður pínu lítill þá verður þetta allt öðruvísi þannig að við getum svolítið lært af því hvað sín þau hafa hlutina hérna alveg frá byrjun. Algjörlega og þau eru alveg mjög meðvituð bæði með jókað og með umhverfismál. Og ég sé nú bara með minn eigin son, hann er hérna 4 ára, hann er hérna í leikskóla og hann fer oft í jókastöður heima og bara byrjar hérna minn amma steg, sko. Þannig að, maður finnur að þetta hefur áhrif þó þetta sé ekkert langur tími á hverjum degi, þetta eru 10 mínútur, þetta bara svona, þetta sjallast inn. Og það er eins með umhverfismálin, þau vita það að þau eiga flokka ruslið, við förum út með matarafganga og hérna, við reynum að spara ljósið, vera ekki með kveikt ef það þarf ekki. Alls konar svona litlir hlutir og þetta náttúrulega bara áhættir að skila sér til lengri tíma. Þetta samstarf hérna milli, Tálknafjarðar, Bíldudals og Patreksfjarðar, segðu okkur frá því samstarfi. Núna eru 3 svona nýjir skólastjórar í öllum skólum. Þannig að við erum rosa mikið að reyna að vinna saman og hérna, svona samræma starfið og gera þetta svolítið að bara svona einu heilstæðu skólastarfi. Þannig að við reynum að vera svolítið í takt við hver aðra og það er nú skemmtilegt að segja frá til líka að við erum allar frá Bíldudal, við erum allar hérna fættar og uppaldar á Bíldudal, þannig að hérna, en við erum að stjórna þessum 3 skólum, Patreksskóla, Tálknafjarðarskóla og Bíldudalsskóla. Og síðan er líka samstarf á íþróttafélagunum, það er hérna hér samt í Hrafnaflóki sem er yfir öllum íþróttafélagunum á svæðinu
og þar eru samæfingar þannig að við erum að reyna alltaf að svona fá krakkana til þess að vera ein heild. Og þar kom líka hugmyndi mín með hérna með þróunarverkefni sem ég hef með sem heitir listasmiðjur. Það heitir sérst ja listasmiðjur með listamönnum úr heimabyggð. Og það þróunarverkefni sem ég fékk styrk frá Barnamenningarsjóði, fékk stóran styrk og hérna var mikill heiður að fá af því það voru margar umsóknir. Og það svona starf sem að við viljum að fá krakkana til þess að vera meira saman. Að skólarnir sé að vinna saman við hérna allir frá mið- og unglingastigi koma hingað yfir á Tálknafjörð í eina viku, tvo klukkutíma í senn og það kemur listamaður sem er ættaður á svæðinu og kennir þeim sína listgrein. Og við erum búin að hafa eina svona lotu og þar vorum við með tónlistamann, við vorum með danskennara og vorum með rithöfund og þetta var svona ótrúlega skemmtileg upplifun fyrir krakkana að kynnast ykkur svona ykkur nýju og hérna og við erum lista svona bæir þessi þrír bæir það er mikil list á svæðinu og við viljum koma því líka inn í hjá krakkanum þetta er hægt að vera listamaður til dæmis og við viljum ekki að sé eitthvað eitt sem átt að vera þú átt ekki bara að vera í bókina það má líka alveg vera skapandi þú veist, þú mátt vera eins og þú ert og það sem þú hefur áhuga á það skiptir öllu máli að efla þetta allt þína kosti